Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Ене хушма 41 миллион тенкӗ укҫа килнӗ. Ҫак нухрата ял территорисене комплекслӑ аталантарма яраҫҫӗ. Тӗрев укҫин пӗр пайӗпе автобус туянӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Паттӑр комплексри ача-пӑча спорт шкулӗ тата Пӑрачкаври культура керменӗ валли. Ҫавӑн пекех федераци укҫипе Вӑрмар тата Канаш районӗсенчи ялсенчи культура ҫурчӗсене тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Пулӑшу укҫипе Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче газ ыйтӑвне татса парӗҫ. Ултӑ проектпа та ҫывӑх вӑхӑтра хаклашу иртмелле. Ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫлениччен пурнӑҫламалла.